Pamiarsa, Tri Hita Karana sida kaanggén pahan utama ri sajeroning ngwetuang baga pariwisata inklusif ring Bali sané nglantur. Lianan punika uger-uger sané mamargi ring Bali mangdané tugas, utamanyané majeng warga negara asing sané maparilaksana corah. Ring sajeroning manggih kahanan pariwisata sané inklusif ring Bali sané nglantur, patut molihang urati saking samian baga kramané. Pariwisata inklusif mateges nyayubin samian krama Bali, mangdané sida ngrasayang kawigunan saking kahanan pariwisata inucap. Nanging sané kapanggih ri tepengan mangkin, praktik pariwisata ring Bali durung samian terbuka majeng samian krama lokal. Uger-uger sané kakaryanin pamréntah salami puniki sampun kakantenang becik. Nanging ring paneleban tur pamarginnyané kantun kirang, tur nénten mamargi imbang. Indiké inucap kawedaran praktisi pariwisata Yusdi Dias. Manut dané, pariwisata Bali madué kaunggulan antuk budaya sané unik. Ajahan Tri Hita Karana sané ngulengang antuk kaharmonisan pantaring manusa sareng Ida Sang Hyang Widi Wasa, manusa sareng palemahan tur manusa sareng manusa, dados pahan utama ring sajeroning ngwetuang kahanan pariwisata sané mamargi nglantur. Makasami baga mapaiketan sareng pariwisata patut sumaken ring sajeroning ngemit alam Bali. Sementara ini semua aturan sudah dibuat, ya, bagus-bagus semua. Ya, himbauan sudah bagus-bagus. Ilmu kita sudah saling studi banding, sudah semua tahulah, pahamlah untuk itu. Cuma mungkin di kita sini penegakan aturannya yang kurang, ya. Masih ada tebang pilih, tumpang tindih begitu. Sebenarnya inti aja, pakai logika aja. Kalau kita taruh diri kita ini sebagai wisatawan apa? Atau yang kedua, kita taruh diri kita sebagai tuan rumah, apa yang kita tidak mau orang luar datang ganggu kita punya, gitu ya. Keramahtamahan kita jangan di-take for granted, jangan di, apa namanya, dimanfaatkan, ya, untuk kepentingan satu golongan atau dua golongan saja, tapi untuk ke semua, ke masyarakat dan semua. Kita di Bali kan pariwisata berdasarkan budaya. Kunci budaya kita itu salah satunya ya, adalah kita punya filosofi Tri Hita Karana. Paiketan dané ngawewehin, uger-uger sané mamargi ring Bali karasayang wantah kauduhang majeng krama lokal miwah Indonesia, nanging majeng warga negara asing karasayang kantun kirang. Punika mawinan paiketan dané ngaptiang WNA sané mamuruk tur maparilaksana corah ring Bali, mangdané kaicén parilaksana tugas. Andika, Bali TV.